21 ноябрь бөтә дөньяга билдәле. Беҙҙе көн һайын ҡыҙыҡлы һәм файҙалы тапшырыуҙар менән ҡыуандырып торған БСТ телеканалының тыуған көнө. Уға 20 йәш. Ошо уңайҙан бында ҙур телемарафон үтә. Беҙ, Тамырҙар ҙа был телемарафонға ҡушылдык. Сәғәт ярымға БСТ-ға беҙ, Тамырҙар, хужа булдык. Алып барыусыларыбыҙ Гөлгөнә, Салауат, Мәҙинә, Арыҫлан ошо ваҡыт эсендә тура эфирҙа абруйлы ҡунаҡтарыбыҙ менән ҡыҙыҡлы, мауыҡтырғыс әңгәмә үткәреп, текә бүләктәр уйнатты. Әйткәндәй, кескәй алып барыусыларыбыҙ тәү тапҡыр тура эфирҙа алып барҙы. Һин бөгөн беренсе тапҡыр тура эфирҙа алып барыусы булдың. Оҡшанымы һиңә? Ҡурҡыттымы? Юҡ, ҡурҡытманы. Оҡшанымы? Ҡыйын булдымы? Ҡыйын булманы, оҡшаны. Артабанда тура эфирҙа алып барырмын. Әңгәмә Тамырҙың бөтә донъяға билдәле булған сәңгелдәк тапшырыуынан башланып китте. Ҡунаҡта ошо тапшырыуҙың тәүге алып барыусылары. Хәҙер инде Тамырҙың пенсионерҙары Ильяс Ҡарабулатов менән Шәүрә Йомағолова булды. Эфирға килеү ул ысынлап та теге элеккеләрҙе хәтерләп, дөрөҫөн әйткәндә теге бала саҡты хәтерләүҙә илағыла килеп китте, сөнки шул ваҡыттарны һағындыра. Бына бигерәк тә экранда беренсе беҙҙең тапшырыу сыҡҡайны. Шуны күрһәткәндә мин инде хисләнеп китә яҙҙым, дөрөҫөн әйткәндә, шулай. Сулпылар конкурсы, өр-яңы «Ышан» мистик сериалы, йәш музыканттар өсөн тәүге үткәрелгән елкән конкурсы һәм АЙТК проекттары хаҡында һөйләшеү булды. Хатта АЙТК тапшырыуының ҡунаҡтары бик ҡыҙыҡлы, шул уҡ ваҡытта ҡурҡыныс та тәжрибә күрһәтте. Тамыр телеканалы БСТ менән бергә бына инде нисә йылдар иңгә-иң терәшеп эшләй. Балалар өсөн генә түгел, ғаиләләр хаҡында шәп проекттар, документаль фильмдар төшөрөп, БСТ аша бар донъяға күрһәтәбеҙ. Башҡортостан юлдаш телевидениеһы менән бергә тағы ла оҙаҡ йылдар эшләргә яҙһын. Бына ошолай шаулап, гөрләп үтеп китте БСТ-ның тыуған көнө. Телеканалыбыҙға яңы үрҙәр, еңеүҙәр теләп ҡалабыҙ. Артабанда беҙҙе файҙалы, ҡыҙыҡлы тапшырыуҙар менән ҡыуандырыр тип ышанабыҙ. Әҙелә Ишемғужина, Раушан Артыҡов, Тау-Тау хәбәр өсөн.